Nggak tahu. Nanti itu siapa lah, Ma? Aku ada balap kok. Nggak pernah balap kok. Lagi sih. Aku nak ngandung dewe ya. Aku tak manduk dewe. Wes adan tuh. Makna tahu adan. Soalnya ini udah sore nih papa. Udah sore. Kita lagi cuci kaki nah. Ayo cuci kaki. Saya lagi cuci